¿Qué rollo con el pollo? No me miro, pero vamos a poner los mofles. A ver, ¿qué vamos a poner, pre? Mira, le voy a decir a tu mamá que andas enseñando el dedo, perro. Corta. No, ¿cuál corta? Hay 2 tornillos nomás, lo voy a prender. A ver cómo se escucha. Está liqueando mucho. ¿Se escucha más recio? No, se escucha recio porque no lo he apretado. No, se va a escuchar como la de Brian, creo. Le falta... Oh, no, ya tiene los mofles. Sí, nomás que no lo he apretado. Escucha, se escucha bien, no se escucha tan ruidosa como. ¿Qué dijiste, güey? Se escucha bien. Sí, así quiso decir. Which y'all got in there? We got, Open though. Dale un spicy. Yeah, Rig. Hey.